Góðan dag, ég heiti Erikur Eli Stóláksson og ég er fórseti lagadeldar háskólan sí í Reykjavík. Ég ætla að gefa hérna, stötta kynningu á lagadeld háskólan sí í Reykjavík og steyðast við þessa glæru sem eru hérna, upp á skjánum. Uh, í lagadeldinu bjóðum við upp á nútímarlega kjensluhætti og í því fæls meðal annars að nám er talsett meða við verkarnavinnu nefnda þó að þetta svona gamla fyrirrestraformi er notað meðfram e, verkefna náminu. Við, við stöðlum að upplöðum rannsóknum og í því fælst að að kennarar okkar eru allir í rannsóknum og sínum sérsveðum og eru svona leiðandim um að segja í, hér á landi á þeim réttasveðum sem að þau koma, koma að. Við státum af sterkum tengslum við atunlífið í því fælst meðal annars að kennarar úr aturnlífinu, kenna hjá okkur sem stundakennarar, þar að segja að uh, dómarar, lögmenn og lögfræðingar hjá fyrirtækjum sem koma inn í, í kennslu hjá, hjá okkur. Og í þessum tengslu við aturnlífi fælst líka það að, að nemyndum gerst kostur á að fara í starfsnám hjá ymsum fyrirtækjum og grunnlega samning sem að lagatildin hefur við þau fyrirtækji. Við höfum mjög góða aðstuð í skólanum, aðstæða fyrir nefnendur er mjög góð, aðstæða fyrir lesaðstæða er mjög góð og fyrirlestarsalir eru mjög góðir. Þannig að skólinn sem er svona tiltöluða nýr, það er að segja byggingið sjálf, í, henni, í honum er mjög góð aðstæða fyrir, fyrir nefnendur og, og kennara. Námið í lagadeild... Það má segja til þess að sko ljúka fullnaðprófi í lögfræði. Þá þurfa að klára bæði BA og meistaranám og þetta hefur þýðingu sérstaklega í lögfræði vegna þess að þeir sem ætla að starfa sem lögmenn eða dómarar þeir þurfa að ljúka það sem kallað er fullnaðprófi. BA-námið er 180 eininga nám í þrjú ár og lang flestir fara séðan í framaldið í meistaranám og, og ljúka því á tveimur árum. Það er allavega að hugsa þannig að það, að það sé tveggja ára nám og þegar að B.A. og mestraranáminu er lokið þá hefur við komandi hloti fullnaða prófi í lagfræði. E, það er hægt að varjera náminu, það er að segja að taka til dæmis viðskiptafræði með, vera þá í B.A. í lagfræði með viðskiptafræði sem auka grein og taka þá eitt þriðja af náminu í viðskiptafræði og það er líka að þetta taka tvö ári lagfræði og tvö ári viðskiptafræði og ljóka þá tveimur bíagráðum á fjórum árum. Það er svona ymser möguleikar í, í stöðinni. Nú, lagfræði námi sjálf, það er þetta, maður segja að þetta er, það námi fælst í því að þetta lesa talsveit mikið af að fræðirritum og dómum og lögum og þess aftar og lesetni er yfirleitt á íslensku eða, eða á ennsku og svo er námið verkefnatengt, það er að segja að nefnendur fá að spreita sig á verkefnu sem tengjast í réttasífi sem er verið að fjallum hverju sinni og þetta hefur verið, hef verið lögtalsverð á að slá þetta í laðatilt háar, það er að segja að vera með þetta verkefnatengta nám sem gerir það verkum að, að nefnendur eru mjög vel í stakk búinu til þess að fara inn á vinnumarka að ná með loknu. Það hefur verið að leggja fyrir því verkefni sem sjást í, í hefbundnu starfi lögfræðinga. Námsmattið hjá í lagadelt HR er fjölbreytt. Það er að segja að það er aldrei 100% lokapróf Við höfum haft þann hátinn á að, að það, það er verið að prófa nefnendur með verkefnum eða svona milli prófum yfir önnina og í flestum tilökum er síðan loka próf sem að gildir, má segja að meginreglan í því sé að það gildir 50%. Ég váði nefnt þetta með tengsli við atunlífið og í því fælst að meðal annars að nefnendur geta farið seti, til starfa hjá fyrirtækjum á grundu eftir samning sem að deildin hefur gert við, við fyrirtæki. Og svo í rauninni er þetta að velja á, á einhverjum á síðari stigum námsins, þá er þetta að velja um fög sem að viðkomandi vil þá leggja áherslu á og, og ná þá fram með einhvers konar sérhæfingu hvort sem það eru alþjóðalög eða sérstaklega fjármjönarjættur eða eða svona fög sem að lúta af rekstri mála fyrir domstólum. Þannig að svona á síðaristigum uh, námsins þá hefur fólk meira val. Uh, við leggjum miklu áherslu á uh, gæði námsins og teflum fram uh, mjög sterku kennaraliði sem að samastendur af uh, cirka 15 förstum kennurum við deildina og svo fjöldi stundakennara sem kemur að í einstökum fögum og ég nefndi á þann að þeir kennar að koma úr, uh, set, það, það eru dómarar, uh, lögumenn og fólk svona sem er í, með sérþekkingu úr atvinnlífinu, til dæmis lögfræðingur úr fjármálafyrirtækjum og ráðunettum og, og þess að það er. Uh, ég hef áður nefndi þetta með fjölbreyta námsmatti, við teljum að það er uh, svona auki gæði námsins að það sé verið að spreita sig á öllum þáttum sem að koma til skoðunar í náminu vinnu aðstæðan hér er, eins og ég sagði áðan frábær fyrir nefnendur og þeir geta verið hér þar að segja þegar að eðlilegt árferði er þá geta verið notað húsið allan sólurhengin svo eru rannsóknir kennarar við deildina þegar sinna bæði kennslu og rannsóknum það fælst í því að vera prófessor, dósent, lektor eða háskóla kennar er að sinna bæði kennslu og rannsóknum og þeir byrta þessa rannsóknu sínar og mikið af þessu er notað í kennslu við deildina. Og svo geta nefnendur á síðari stegum komið að rannsóknum eftir aðdöku með kennurum og hérna þannig að, að verður svona samstarfamilli nefnenda og kennara. Þeir sem skara fram úr geta uh, unnið sér réttilis að vera á svo kvöllum fórsetalista. Það er yfirleitt á, á fyrstu þremur árum námsyns. Þá eru þrýr til fimm nemyndur á hverju ári á, á þessum fórsetalista. Það er að segja þeir sem hafa staðið sér best í náminu og fá þá niðufeld uh, skólagjöld. Og svo er deildin einni með nýnema styrki fyrir afbjörðaneymendur sem hafa sínt afbjörða árangur áður en þeir komu í, í deildinan. Til að gefa svona nasasjón af náminu þá, og frekar upplýsingar eru þetta á heimasíðu deildarinnar, þá, en til að gefa nasasjón þá eru þetta námskinn sem er kentir á fyrstu önninni. Þarna er námskinn sem heitir aðferrafræði 1 sem er svona klassísk almenn lögfræði. Það sem er verið að leggja grunn að náminu í raun í kjölfarið, verið að fara yfir það sem kallast réttarheimildir, hvernig á að beita lögunum, réttaði laga, innbyrðis og svo framvegis. Í stjórnskipunarétti er verið að fara yfir svo stjórnskipan ríkisins, lögjavaldið, framkvandarvaldið og domsvaldið, hlutverk fórsetarstildæmis, hlutverk domstóla og hlutverk alþingis og svo framvegis. Í fjármunarétti 1 er farið yfir grunnatrið í fjármunarétti sem er síðan svona Það eru er, er fjármunarétta námskeið í, í, hérna, í grunnámunu og fjármunaréttur er eitt leggur grunnin að þessu. Þetta er svona réttar sem þessum er verið að fástum, fást við eh, fjárhastlega hagsmunam milli, milli aðila. Þetta eru svona þrjú námskeið sem að leggja svolítið grunnin síðan að frekari námi á síðari stegum og önninni líkur síðan á það sem kallast úrlaust lögfrælega álutamála og það er svona sérstatnámski það sem er eru setja fram æfingar í þessum þessum þremur fögum sem að þarna eru nefnt. Þannig að þetta er svona námið á fyrstu önninni í, í gróundrátum en frekar upplýsingar eru þetta að finna á, á síðu deildarinnar. Uh, <hör> svo vil ég nefna hér að, að Það hefur verið bóðu upp á þessist ferð fyrir laganema til Brussel, það sem er að finna ímsar alþjóðastofnanir Európusambansins, EFTA og, og fleiri og það er laganemar á öðru og þriðjári heimsækja þessa stofnanir, fá kynningu á stafsemi þeirra, heimsækja lagmannstofur og, og þessáttar og þetta hefur verið sett e, skipulagt á deildinni í námskiði sem fjallar um um Evrópuri 1 og, og hérna hefur alltaf vakið mikla löku hjá, hjá nefnendum. Nú, eftir að hafa lokið námi þá er sjálfur sér engin takmark fyrir því hvað, við hvað lögfræðingar geta starfað á hvað sviðu þurra segja sem að kemur, lögfræðing kemur til, til skoðunar. Það er auðvitað mjög algengt að, að lögfræðingar sem átskjast úr HR fara að vinna á lögmanstofum aflað sér réttinda til þess að megja flytja mál fyrir dómi og starfa síðan á, á laumarstofum, yfirleitt fyrst sem laumars fulltrúar og svo geta, er engin takmark á því hvað menn geta síðan unni sér uh, unni sér áframinnan einstakra laumarstofa eða stofnað í einn stof og þess aftur. Uh, síðan eru uh, þetta laufrængar vinna hjá dómstólunum og þeir sem að ljúka fullnaði prófi í lögfræði geta orðið dómarar síðan meir þótt að það sé nú ekki þannig að menn fari beint af prófborðinu og, og gerist dómarar. Heldur er áskilíði lögum að menn þurfa að afla sér ákveðna reynslu. Það er, það er klassist fyrir unga lögfræðinga sem útskjóðast að byrja sem aðstóðmenn dómara og síðan vinna sig upp í því kerfi. Og svo er svona líka klassikstörfyrir klassikstörfyrir lagfrænga sem útskjast úr lagatelt HR að vinna fyrir einu ímsu stopnanir. Öll ráðuneti eru með lagfrænga í vinnu og lagfrænga frá HR hafa starfað hjá þessum ráðunetum. Og svo er þetta alls konar aðrar stopnanir sem að, ríkistopnanir sem að, það sem að eru að jafna því einhverjir lögfræðingar. Þannig að, og svo má segja að, að lögfræðingar er að finna í, í mjög mörgum fyrirtækjum, auðvitað sters, svona stærstu fyrirtækjum eins og fjármálafyrirtækjum, böngum, tryggingafélugum og þess aftar, það er yfirleitt margir lögfræðingar og svona klassist stafsvið fyrir þá að, svona klassisku vettvangu fyrir þá að, að vera á. En þetta, þetta er þessi, námið og mentunni nýtist mjög víða. Þannig að það er kannski ekki að gefa einhverja tæmandi talning á því hvað, hvað, hvað lögfræðingu getur gert eftir að hann hefur útskjöðast. E, ég nefndi hérna e, hagsmurnafélag laganema sem heitir lögrétta og, og, hérna, og þetta félag sérum meðal hans útgáfu fræði tímaritts, tímaritts lögréttu og skipurleggur svona málþing fræði það sem er farið yfir kannski málunni líðandi stundar, nefnum á fyrir skemmstöf það sem var að fjalla um svo kallega landsettamáls þegar að dómur mannriðin dómstofs að Evrópufjall þá var, þá var sagt, málþing um það og, og núna síðast um, um breytingar á stjórnaskrá og svo skipurleggur lögur þetta, þetta líka skemmtana líf fyrir, fyrir laganema sem ég kannu kannski ekki að segja mikið frá. Um, B-námi BN er eins og áður segir þryggjára nám og til þess að ljúka fullnaðaprófi í lagfræð þarf að klára líka mestraranám við lagatildina og það er 120 eininga nám sem að tekur að jæfnaði tfu ár og þetta er sem við köllum rannsóknatengt mestraranám í því fælstað að nefnendur ljúka náminum með því að gera e, að skila reitgerð rannsóknar rétt gerð og hérna eins getur komið til skoðunar að og er e, algengt að, að nefnendur aðstóði kennara við rannsóknir þeir sem að þeir eru að fá stuði hverju sinni og á meðan að býja ná með svona kannski fast í skorðum e, þar að segja ekki kannski mjög mikið varl á fyrstu svona 5 önnunum af 6 mór segja Þá er valið hér miklu meira og er rauninni algjört. Þannig að hér geta nefnundur valið hvaða námskeið þeir taka og svona reynda að sérhafa sig, leggja áherslar á einhver tiltegin námskeið sem felur í sig þá sérhæfingu sem það geta nýst um þá að vinna markaði síðan meir. Svo byrst nefnundum að fara í starfsnám og við lagadeldir nefn með, með samninga við fjölda fyrirtækja þar sem nefnendur geta unnið undir handleðslu sérfræðinga hjá þeim í einhver tildegi tíma og það er metið til eininga sem ég gildi til cirka einu námskeiði. Nefnendur við deildina taka mjög oft þátt í málflöðinskeppnum og í rauninni eru þrjár málflöðinskeppni sem eru svona ofti í, í bóði. Tvær alþjóðlegar sem, sem fara fram erlendis í Washington og Washington sem er Yesup-keppnin og séðan er keppni sem að kallast Willem Wies sem fer fram í Vínaborg og svo er keppni í, sem að hefur tengst við hérna, Evrópudómstólinn og, og hérna, sem fer fram hér á landi. Og þetta er mikil og góð reynsla fyrir nefndir sem fari gegnum þessar keppnir að, að flytja mál fyrir reyndum dómurum og hefur verið svona mjög vinstalt hjá, hjá okkar nefnendum og árangur nefnenda hefur verið mjög góður í þessum kefnum. Og svona um deildina síðan, eh, almennt þá og svona intökuferilinn, þá, þá er, koma þarna fram intöku skilirinn, eh, deildin velur inn í, í deildina, þannig að það er, ekki, það er kannski ekki alveg sjálfgefið að þeir sem að sækja um, fái yngöngu í deildina. Svona lámaskýlir eru stútaspróf eða sambæðilegt nám og síðan er viðbota skýlir ef að við komandu eftir að fara í lagfræð með viðskipta frá þessum aukakræm þá þarf að hafa loki tiltaknum starffræði áfengum. Og það er umsóknir eru, umsóknarfrestur er í jún nýtt á þessu ári og svona við þetta mat á umsóknum þá er eins og þarna kemur fram þessi lámaskýlirði og svo er tekið tillit til enguna og það eru svona viðmið um tiltegnar lámasengunir á stúdarsprófi önnur mentum getur komið til e, sem sagt gert umsokk viðkomandi sterkari og eins svona annað sem að, sem að viðkomandi hefur fengist við og sínir hann geti staðið hérna, geti hérna, eins og til dæmis tekið þátt í félagstörfum eða veri afryggsmaður á einhvern til dæmum sviðum, til dæmum eins og íþróttum í tónlistu eða einhverju þessartar og svo getur verið hort til starfsinslu. Þá er svona komið að, að lokum á þessari kynningu. Háskóldárum verður haldin í, í háskólum í Reykjavík lögadaginn 27. februar, fer fram rafrænt í þetta sinn og þá er hægt að spyrja... E, sérstænt kennara við lagadeldina og aðra deldirögnar og nefnendur við deldina e, út í námið e, að öðru leiti og svo, svo eru þetta ímsafri upplýsingar að finna á, á heimasíðu deldarinnar. En þá er þessari kynningu lokið og, og þakka ég bara að kella fyrir og hlaka til að, að sjá okkur á háskóla deginum.